Сейран Усейнов. Туған тілні жандан севе, бір инсан баласы. Бұ севгіні оңа ашлай, анасы мен бабасы. Дүния малы файда бермес, бір миллет илсіз олса. Бин пешман да хайыр етмес, балалар тілсіз қалса. Өз тіліні білсін әркез, мақсадына ерішсін. Өз тілінде еңгіл, сербест, бүлбүл кебі лаф етсін. Ана тілі. Муэлиф Идрис Асанин. Доған ерің Қырым сенің. Ер тілінің бар доған ері. Доған ерің кебі дүлбер, ажайыпсың, ана тілі. Халқым кебі епкин уста, қызметтесің күні түні. Чебер егіт қызларыдай ғайретлісің, ана тілі. Фенден сені айырса да асырларының афат елі, ашық умер, керем кебі эбедейсің, ана тілім. Боғазына япышса да сырт зұлымның қанлы елі, чоқындырған чағында да чоқынмадың, ана тілі. Отқа атты, ерге қатты, не yapmadı отмыш саңа? Отқа кіріп, күлден шықтың, сен халқымны яшатмаға. Зинданларға ташладылар, халқым иле бірге сені. Хаққа ишанч ирадеңі yok etmедің, ана тілі. Бұ дүнияның инжісісің, менің азиз туған елім. Сен olmasan, мен де yokum. Bin yaşayık, ana тілім. Рефат Чайлак. Бұ дүнияда сен olmasan, мен де yokum, Қырым yok. Ана тілім, сен yok olsan, миллетім yok, илім yok. Қырым тілі, ғұрырымсың, неселімсің, ecdadım. Ана тілі, сен Қырымсың, сенсіз yoqtur судағым. Қырым тілім, сен olғанда, мен де барым, халқым бар. Yer yüzünde sen olğanda yaşaf, umut, quvonch бар. Ана тілім. Муэлиф Ремзи Бурнаш. Бір халқының өз тілі бар, яресінен сырдашқан. Балдан татлы о тіл оңа, о бір вақыт ұнытылмай. Менің туған халқымның да өз тілі бар йырлашқан. Бин бір йылдыз арасына бұ тіл маңа толғын ай. Бұ тіл мені бешігімде айненінен өстірген. Яшлығымдан етеклеyo тұтып мені қолымдан. Bir ecasın joymam onun, bir arifin unutmam. Tuğan halkım, onun bahtlı bu ayatının kolunda.
En tatlı şiir Nuzet Umerov. Hocamız soradı dersin sonunda. En tatlı şey ne bu dünyada? Şeker, şokolat, şeftali tatlısı, elva, baklava, kuzde pişken kayısı. Kaba sesini koştu Kara Kemal. Hocam, tatlı şey yazda cıyılgan bal. Kolun koterdi kiçkenecik urmuz. Dünyada en tatlı Kırım Tatar tilimiz. Ana tilim Yunus Kandım. Ana tilim, menim çokrağım, menim gülüm, menim elim, menim bayrağım, menim dalım, menim sırrım, ana tilim, menim közüm, menim tamrım, ana tilim. Şırıl şırıl akar senin tatlı sözlerin, Mağa kanat takar senin serin yellerin. Menim düşüm, menim dağım, ana tilim, menim gecem, menim bağım, ana tilim. Ana tilim Allah bergen karam, beyazım, karanlıkta yol göstergen çolpan yıldızım. Menim baktım, gam kuvançım, ana tilim, menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Suklanırlar sana kuşlar, sana bakarlar. Suklanırlar mağa kuşlar, mağa bakarlar. Meleklerge layık tilim, ana tilim. Devletlerge layık tilim, ana tilim. Senin kırık kanatların göz yaş dökelir. Çapalana imdatların sara okelir. Menim fezam, menim tanım, ana tilim. Munkerim ve lukmanım, ana tilim. Yüreğimnin perdesinden seni sararım. Savulmacağı dertlerine derman ararım. Tebessümüm, yapracığım, ana tilim. Bel takatım, irmacığım, ana tilim. Sensiz kurup kalgan kalpte yağsın yağmurun. Çiçeklensin, dolsun gülge, artsın gururu. Menim hanım, patşalığım, ana tilim. Menim tacım, kabir taşım, ana tilim. Sen ulusun, kelmeşekke seni taptatmam. Olur olmaz kevşeklerge seni talatmam. Menim sahram, zemzem suvum, ana tilim. Yüce kokum, terin kuyum, ana tilim. Ağlama sen, ana tilim. Öksüz degilsin. Sen degil de sana tilim başlar egilsin. Menim duam, menim avam, ana tilim. Menim babam, menim anam, ana tilim.